Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Encang nyak babe, mohon restunya ye. Aye mau mulai ngonten nih, biar kayak di TV-TV gitu. Siapa tahu kan bisa terkenal kayak orang-orang. Lah, kita kan juga pengen. WK WK WK. Maaf banyak gitu. Makanya nih, ayo pesen nih, sampein dah ke yang lain ye. Buat subscribe, share, sama like gitu. Terus bunyiin dah tuh loncengnya. Biar ayah rajin ngonten. Tungguin aja dah. Jalan-jalan ke pasar Minggu. Cakep. Jangan lupa beli kue cucur. Cakep. Subscribe ya, jangan lupa. Makasih.